ke gong latihan 6 bulan. Nih, mara top top. Makasih dah. Pokoknya gua suka gaya lo. Nih, Calonarang paling spektakuler, selain ngundang liak juga ngundang hujan. Tapi jangan takut, hujan adalah simbol daripada kesuburan. Semakin nyak hujan, semakin subur masyarakat. Adan purane Ulun Suwi, Ulun Yeh. Asal bo nyak maulu, pasti pesu yeh. Ya, coba pikir tuh, nyanyian maulu-ulu pasti misi yeh. Artinya subur, asal bo nyak yeh, enggal subur. Makanya ngomongan gumi Pengembungan tuh. Embung. Yen cara bahasa Bali, embung tuh bendungan. Dija embunge, dija penagoan yeh. Makanya jampunang kimud, cek pasti uyak yeh. Nah, mokoh-mokoh liu di belakang. Nut. Nut, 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 nut. Ngenceh kan di jurang. Lah kamar mandi dua, bak. Kengken, dia cerita kamu vaksin ngenceh. Toilet, toilet, tulisan nenem sih, toilet, toilet, malah toilet, kan nenem toilet teh. Dua kan. Benanggang, ben muncul kan. Yen ngenceh dini, joh menah, pisagane nepukin. Kalau kewa yen ada nak muani gampang, saruan ngorta nyidang ngenceh. Nak lo bekewa. Aduh. Aduh, sampai kenyat sisikku no. Yen bekenyat sisike suksukang lo. Aduh, suksma, selamat Hari Raya Kuningan. Nah, niki simbol Ida Betara sueca ring iraga sareng sami tuh. Yen sing sueca tuh, udiang joh-joh, uling gumi Pengembungan, ke Tabanan ngalih pergina lengeh-lengeh. Ko, orang sakti-sakti kan rauh. Waji Dalang. Di Polres Mara rauh. Di mangku tiang, wih, pemudane rauh. Titiang cara ngomong, cara ngubat. Awak titiang mangku. Titiang jaga. Nah, kayak gini ada kumat ya gitu. Tiang nunas dulu, nyak dulu di mupahnya. Tiang dan Calonarang dijo dulu, wah, siap. Odalan Betara jumah kalajuang odalan. Itu Betara, Ida Betara odalan. Wis kan ya. Ida Betara biasanya ngodalin jam 7 mara ngawit Betara demi masa depan bangsa dan negara. Ida ngodalin maju dikit. Ida rahayu titiang nyidang alih gaé. Nah, wis Ida Betara. Oh, gitu ya. Iraga harus biasa berkomunikasi jak Betara, yen sing nyidang berkomunikasi jak Betara, sudah iraga magamo. Itu konsep tuh. Karena Betara itu nyata. Dewa yang tidak nyata, Betara nyata. Wah, ini jebol. Ini, ini, Betara medal nyata tuh. Dewa lebih nyata, Dewa Aji, Dewa Kompiang. Nah, Tuhan itulah yang tidak pernah nyata. Tapi iraga ada dalam benak iraga di sareng sami, makanya iraga di Bali niki magama saru, kewala nyata, magama nyata, kewala saru. Punyan gedang gitu. Engken can membentuk banyak legan-legon gitu. Bonsai loh. Hebat-hebat. Pecalang siap. Uling itu. Swastiastu. Pergi dong. Lurus. Oh, pawai motor. Parade motor. Iya, ditu tuh. Jogging main. Man eksklusif. Diajeng resep iki bagi, Pak. Oh, nggih. Tangiang, Pak, sesekan. Wah. Tongos belinggah di belakang. Bok, Mas. Genep di sini. Polres, Palian, Penasar, Wijil, Mantri, Dokter, Dukun, Bangke. Dini kan penyidang motor jak bangke dia. Bu, kalau gitu, Bu, yang kang ngigal, terus tapi bangke. Hah? Ini bangke. Intinya bersyukur. Pokoknya bersyukur. Hidup itu perlu bersyukur. Iraga apapun iraga hidup di gumi Pengembungan, hidup di gumi tongos yeh, tongos umat Hindu ngaturang sarin tahun. Agala ada pura Ulun Siwi, wi, we, wo, yeh artinya. Agala nak ngeluh-luh tuh asal bu i di belakang, yeh. Kan di Bali nak luh tuh i di belakang, Suparmi. I belakang. Si titik. Ini ngomongan seken nih, Supadmi, i belakang ini misi titik. Loh, ada nih, asal misi titik, sing loh. Yén nak muani supadma sing matitik. Iraga ngomongang seken né, makala iraga di Bali idup di aliran sungai né nak ngomongang yéh, makala nak luh to apa yéh, makala ada bahasa yéh, luh, luah, luih. Nak luh to. Makala yéh uling di gunung membah ke pasih, yéh uling di pasih ketemu di tukadé, pertemuan antara yéh dengan yéh, luh dengan luh, makelo-makelo dadi luh-luhan, ke bawah lolohan. Pertemuan yéh. Makala ngalih yéh. Iraga mayadnya apa alih tirta, alih. Sing jeg alih asep dukuh ané makudus to. Tirta, coba bakti sing bang tirta komplain. Tirta, tirta, biar sing maan bija, yang penting maan tirta, kanggo. Yéh. Naé sumur mompong tanah, yén sing maan yéh, bang-bang adan. Mémé ngajak i bapa ketemu, yén sing pesu yéh, sing pragat. Makanya aksara panguripné ang, ah, asal banyak ang, kolongané ah. I mémé ngajak i bapa ketemu pesu yéh, Ibu Pertiwi kelawan Bapa Akasa masih ané ngatepang yéh. Oh yéh, ujan. Yéh to. Ujan, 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 di tengah kamar gitu, ujan, ujan, ujan. Di sisi, oh yéh, di tengah, oh yéh. Nah, ngomong monto-monto aja hidupnya. Makala bersyukur cara jani iraga dikiring pangabungan pang nawang sasran Pura Ulun Suwi, pang nawang iraga kéngkén kawisésan Ida Betara Ulun Suwi pusat kesuburan, da joh-joh alih kesugihan, dini ngrasiti Betara pang nyak iraga sugih, sugih kéngkén, sugih murip, sugih harta brana, sugih matimpal, di suba sugih ingetang mayadnya, dot kimud mayadnya. Liu nak kimud mayadnya lo, tiang ngelah sing. Tiang sing ngisi pipis, daya to. Bener sing ngisi pipis, tapi tabungané bek. Kadang hidupé cepok. Mati sing kalau bekal lembuan to. Liu ngelah mobil, mobil terakhir apa lembu jawatan. Liu ngelah baju, baju terakhir apa kajang asal nak Bali, berarti mati mabekel kajang itu. Sik kajang kawitan, dua kajang Bali, dua kajang Banjar. Itu sing ada Banjar, kajang ngoyong, bang, ini balik tangan. Liu ngelah musik, sing kal aba mati, diskotik apa, tuk, tuk, tuk. Sing aba mati, musik terakhir angklung. Asal angklung munyi pasti lacur. Asal ingat munyi angklung, ini lacur to. Munyi kenang ni pun tak untung, tak untung. Lacur. Merugi to. Makala hidupé jak happy, jadi dia aja kamu kone happy, matajén, matajén. Dah lah, kira-kira di bobotoh. Do momotoh, bobotoh, bobot nyandang tohin, jangan momotoh, do momotohin pang tetep iraga ajeng di Bali. Bali né. Jadi alih to. Semangat begamel. Tiap malam latihan Wayan terus ngirim foto cekrek. Pemuda sedang semangat. Iraga berpikir terus menjadi rumah ada sembuh. Nah, beda kejadian itu uling 7 bulan ngaprah begitu. Pak, élingang bin 3 bulan. Nggih. Bin 3 bulan bin apa? Pak, élingang bin 2 bulan. Nggih. Ini apa? Pak, bin 3 dina. Nggih. Bin 3 ini apa? Pak, batal. Mangku tiangé meninggal dunia. Bin jemak daksina to Betara Buung, maturan Buung. Hidup cepok, ngelah nyama nak. Pang ada ajak makengan iraga berpikir, lekontong dadi mangku kejang. CM, lekontong mas gitu, ini lekontong mangku. Aduh, Jero Gedé Dompél. Giring seka gong sanggar kénten anu apa ada kénten Sri Sunari.